2017 жылы Милан мен Астана арасында тікелей рейс ашылады. Милан қаласының мэрі Джулиано Пизапия осылай деп мәлімдеді. Шаһар басшысының пікірінше, Астанада экспо көрмесі өтетіндіктен мұндай шешімнің қабылдануы орынды. Яғни жаңа рейстің арқасында елімізге келетін туристер санының бір шама артатыны сөзсіз. Джулиано Пизапия іссапардан кейін Миланға барған бойда Астанада қабылданған шешімді жүзеге асыруға бірден кіріспек. Астана Милан жаңа рейсінің ашылуы екі елдің туризм мен бизнес үшін тиімді деп ойлаймын. Алда әлі де әуе компаниялармен бір қатар жұмыс атқаруға жет. Мен осы рейс тезірек ашылуы үшін барымды саламын.